Nyob zoo na, hnub no coj nej los saib tij laug Tub Kwm tus me nyuam ntsuag nyuj yuav los tshiab nyob rau hauv Phu Ngas no na. Tus no yog tus me nyuam ntsuag nyuj mos mos xwb tab sis twb nrau paub paub kub na tus no. Nyiam sib nraus kawg kiag na. Pob tw mus zoo li no na, pob tw dav zoo nkauj kawg kiag na tus no. Loj siab kub zoo, plaub ntxhib na tus no. Xim nyuj zoo zoo nkauj ntag na. Plaub sib tshuam siab tiag tiag na nyuj no. Nto plaws puag saum ntsov na. Plaub sib tshuam saum no na. Tsis muaj yim xwb qwb yom? Muaj ob lub yim pob ntseg. Muaj ob lub yim pob ntseg. Tus no yog nto nyuj los ob tug kub txaus ntshai na, kub taum vab tsawv. Yim hauv pliaj nyob siab kawg thiab. Nraub qaum nyob no na, nyob peb nti. Tus tod nyob plaub nti, tus no nyob peb nti. Tus no nyob ze zog. Plaub ntxhib kiag lawm tus nyuj no. Plaub ntev heev. Me xwb tus no muag rau tus tod thiab yom. Cas yog qhov no yog tuaj ib co plaub haib luaj li, ib co plaub ntxhib khuav xwb. Tus no kwj tw tsis mus deb npaum tus tod thiab. Kwj tw rau tes rau taw zoo qhov neb pom na. Zoo nkauj kawg kiag thiab. Nraub qaum zoo kawg thiab na. Noob qes zoo nkauj kawg thiab. Muaj qhov twg? Muaj ob sab nyob koj yog. Niag tod tsis muaj. Leej twg nyiam raug no hu los nug tau na. Tus Tub Kwm tus lej xov tooj yog 98091777 na. Tus no thiab tus pas tas tod yog tib tug tswv xwb. Ob tug me nyuam nyuj mos ib yam. Tus no koj yuav 10 lab los? Yuav 10 lab los yuav los tau ib hlis ntau no na. Tus no nyiam nrau kawg kiag na, tus no tsis xaiv ib tug li na.